Sarong miyembro kan Gutierrez Factor Drug Group na nag-ooperate sa Camarines Norte ang nahulog sa kamot kan otoridad sa pigkasar na buy-bust operation sa barangay Gahonon, daet kasuba gung maagahon. Pigbisto ang suspect na si alias Andres, 46 anyos, residente kan Banwaan ng Talisay, parehong probinsya. Nakuha sa posisyon kan suspect ang tulong heat-sealed plastic sachets na pigtutubudang shabu na may gabat na 30 gramo na nagkakantidad ni nasa 204,000 pesos. Sigun sa hepe kan Daet Municipal Police Station, dati nang nagsurrender ang suspect sa Daet MPS. Alagad makalihis ang nagkapirang bulan. Nakaresibinin sumbong ang otoridad na nagbalik sa dati niyang grupo ang suspect, asin liwat na nagpalakop nin iligal na droga. Naglaylo siya, kumbaga nagbalik sa tamang trabaho, pero we don't know why, kung bakit na after few months lang, bumalik uli siya sa grupo, and then yun nga, sa monitoring natin for the past months is nasa illegal drugs activity na naman siya. Dugang pa kan otoridad, nabuwag na ninda na sabing drug group. Makalihis na maaresto ang mismong leader kan grupo. Alagad pa dagos nindang pigsususog ang natatadang mga miyembro. Dismantled na yung group, so hinahabol na lang namin yung mga natitirang mga miyembro. Hindi na sila grupo actually. Hindi na sila nagkikita, hindi na sila nagkakausap, at hindi na rin sila sindikato kung gumalaw. Pero sabi ko nga, dahil sila yung mga miyembro, inuubos na namin sila para wala na talagang magdala pa ng grupo na yan. Sa presente, nasa kustudiya pa kan Daet MPS ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Insinares.